o folofa ma whātalo whātu le whakasa TV lau mai mō whafonga sa mo le nei tai au. O le sa patipai o le atua. E le ngato i lātou mwhai o na maua maila o nanga le whakasa TV i maota malawa. E whapea fo i so se tama whanau o le atunu. O lo ai tau malele i atunu e mamau. Ua mawhai o na maua maile nei o nanga i lunga o penga te whailangi. Au se whapoponga le nei o tātou po kalame i nā vivi ia. O pese ma vi inga o le atua. E tapena ai o tā loto ma nganga. A wale fe au o le tāra leo le nei asu sā. Sa tau mate le ete, pe tātou te au lia maile nei tai au fau. A wā sa tau whāma moi tātou. Au le atua na tapua au ina lo tau soifua ma sau mātou wola vai vai. O mafua ai o na tātou au lia mai, le asu sā muli muli o le nei masina. Tolu se lau ma lima le pese ua tāpena mai le kalesia e whakasā maangianga. E to mua ai le tātou po kalame, tātou whaftai ai le alofa ma le anga leo le atua, o no o tātou au lia mai le nei aso fau. Tolu se lau ma lima le pese, o le alangina le kalesia e whakasā maangianga. Oh
le taunu mai le tala lei o tātou lau whanua. Sa whaapongisaina e taua ma misa o tātou mata whalengang. Aina o taia o lau whanua e le sa vale o tala lei le tausanga tasi valu tolu o. O ina ana tō ai le timu, ma tutupua e ai le manuia. Le manuia ina o iai le nganga o le atua mai tātou. Le nganga na tafia sea le pongisa mai a Samoa. Papena le fe au alo momoli mai le pese, tau se lau 5 malfa. Wa tapena mai le kalesia e whakasa a polimutai. E wha manatu mai ai a tātou, sa tātou no nofo i le pouliu, a o le mamalama o le atua, wa whai ma whātou nuala i la tātou malanga. Tau se lau 5 malfa le pese, o le au suina le kalesia e whakasa a polimutai.
mai le tautinonga le te lona ina wa tatalo o ia. Le atu ai, ia lofa mai a te au le tangata ngasala. O le tautinonga le tangata o le alo i le ato le la au. O le avea foi tō whinga mau lunga wa wala au ina aile soifua ma le ola, ma pāpupuni, a ua tautino ma whailoa na ngasala. O le loto na e fia sila sila i aile atua, le tangata e iloa na to e fo i atu ma le loto wa salamo. O le loto e le mai tautino o i o le tangata ngasala. Leo o ta pena mai le kalesia e whakasa mangua fia fia, ma le pese se lau tolu sifu ma le onu. O le tatalo, le atu ai, ia lofa mai a Samoa le atunu wa ngasala.
a faisi na tātou malolonga, taliu mai whauau le tātou mawhitanga i le nei tai au. Pai maila manatu au tua le nei tai au. O le maota o lo tamau. O le maota o lo tamau a inga i le upu o le atua. Le ala foi lea o le ulufale ma le ulufafo o tangata keusiano. I lea susa ma lea susa. E ave le mua ma le whaapolo i le atua o le eulevi ingo malava. Sei whanau no manu ma whaatonga i le atua. E tō mai manuia o le aso o lumanai. O le vi ingo le atua e lua. O loa fifi mai aise fe au o le tala lei. E ao peo na tātou vivi ma whamanuina lon soaf pa ia. Ia tātou mātatau i le e pule iai tai tātou. A wā o ia le amatanga, e le ai fono so na uruai. Lua le vi ingo le atua, wa tā pena mai le ka le sia, e whakasa lalo maunga. Tātou te mawhauwhau ai le alofa tulu lo le atua. E ai taimi e ngalo ai le tangata le atua. E ai foi taimi whatoa manatua lava le atua i taimi e o mai ai puapua ngao le ola. O le atua wa fiotu mau mai mo oima ina ia wha mali e ina o tātou manao. Po le ale tele o tātou whale tonu
Ma tātou o ese ma le mō le ala. E alofa mai pe o ia. E sa ili mai o ia ia I tātou. Ina ia toi avatu le tangata, le pale ali o ana ngā luenga mamana. O le walauina foi o tātou e whaila na ngā luenga. O lana whiau, ia tupu tupu, tā lau lau. Le whiau na o le tale leo lo ta oto mai le pese se lau valu sifu maleona. O tā pena mai le ka le sia e whakasa utu o li. Tātou ti tō mānatu ai le alofa whai pea o le atua. le sa tauro ua faatusaina leo le ola to ilalu. Ma o se tū ma se anga o matua tau whātau vāina i le vāia le tāngata Roma.
Awa o le ata vaai o le matanga ma le tauemu. E ino sia ma whaalumaina. E o le sa tau na liliuina Iesu e o mai ai le ata o le manumalo. Le ata o le whaalutanga. Le o tātou sapi ai nei ma o malu. Whaasifulu le vi ingo le tua. Mo tā pena mai le kālesia e whakasai sa fotu. Ia whai ai pēr ma whetū pula. Ao se whātai muanga i le whaotanga na ta pena Iesu Keriso. I lo tātou soifua ngā lului. O le avavai foi o le tātou pokalame. Taliu mai, mo le vaianga mulimuli o le tātou pokalame.
Tātou iai le aso sa mulimuli o le nei masina. Tātou mafaufau lo loto i le alofa o le atua. Na ia o mai alo tau soifua ma so mātou ola vai vai. Awai le tauilo sa awhita iai tātou ma whaingata, ma whawhita auli. I le tau amata ino le tātou fōlanga i le nei tausanga lua o lo lua. Ai maofa le loto ma le mafaufau. Ona o lona alofa, o leo o se e lo tātou sa. O fatia ma se ia lafo inu ele aina. E tātou mantua le alofo le atua. Fitu spultolu le viingo le atua. Wa tāpena mai le kalesia e whakasa sa la ilua. O lo sa afi mai e langona o le whatu pesi. I le alofo le atua. E ala ilo na alopelo Yesu Keriso.
Ua ilonga sa moa le atunu pele i lana tū ma lana anga i le nei vasa. O lana anga nu ua whai mapine wha mau, o le ola manuia o ntangata. O ana ta ma whanau o whai ma whetū pupula, ma ave wheau fo i le nei lalolanga. E le ngata o tō whinga mau lunga, ai whapea fo i tālonga. E au ai peo na tātou tatalo, ma talo sia si o tātou atunu, ma ana ta ma whanau i so se tafo le nei lalolanga. Ina ia tau I manua la tau wheau ma ngā luenga. Le kalesia e whakasai a wala ma le pese tolu so lau 5 matolu. E au alofa atu ai I so se toto sa moa o whao peo pea I so se itua le nei kolopi.
Samoa e le tau whaamtalaina le lalolangi mauna whainta. E mai seo le tai whaena e mai o lui tau ma whaafitau le sesi o le ola. E a vea ma whaavaivai lo o tau soifua whaatotua, ma so mātou ola tau tua i le atua ma lona whina ngalu. E oa nei mate ailo tātou ola whaatotua. A ua nei sa nofo ailo tātou ola ngā lului. E tusa ai ma le whina ngalu le atua. Tātou lotu tele, tātou tuese whaafitauli, whamoe le atua. O ia na te tau tapu a oina lo tau soifua ma so mātou ola whaatawa. Tātou tuese le ola to ilalu. O mea ua whai ma whalavelave i le ola. E mai so le whalavelave le tātou wholango whaatotua. Ai tātou lotu tele. A vea tātou masulu e mumu. E atangi aile sili ese o le atua. Tolu se lau walu sepulu pese ua tāpenga mai ei, le ao ngā sa e whakasasa mataitai. E tawalunga ai le tātou pokalame le nei tai au. Ia whai ma pese e maalia, e fia whaalongo ia.
taulunga le na tatou pokalame ina viviia ma fai ona tufatisia ai pese ma viviinga o le atua e le ngata o le fai mata taulanga osi ai silo na wala mai ese fe au o le tala lei a wale mai mo whaafonga Samoa ma nisio mai mo mai lunga upenga te whailangi ma moli le nganga o le whaafitai i le ofisa o whai ngā whaiva e langolango au tua le tatou pokalama pa manuia le tua i so se vaenga o ngafa mane ofisa a wale ati ina o Samoa moli whai le nganga whaafitai tele e kalisia mau whai pese na langi ina vi ingo le tua e whai mataulanga o le neitai au o la mātou te talo e whaofi wa tele le nganga o le tua i loto ma fina ngalo upu o whaatunga o viviinga ma pespesenga o le tua e silo na veo se fato le tala le e pa ui o tātou loto ina ia tupu maola a o tātou iaila tātou sailinga le malo e whaabal ma nuia tele le sāpati pa i o le tua ono Yesu